chef abako nyirusie kala ya mna litoke this color bona ire kale na rongo ngotumeka so korosio jamu yumugati yeah igo buno gwate tubwati machine igo kuimoke kwa irase machine ira kwa chikoroselio kiridi wa pack kirigento rango pack ya kirigento na nini akara kwa pack kiringa yo kirezi suka chi jamu ichi ya unga andake who are your potential customers bali okone my potential customers nabo bali gwidi no gembo baro ba kongoli onyamba liko ba larger scale inko kana kwa yandere and if I go for exhibitions na rongo yandere yeah yewa lakini bona ga specifically to ko yandere gorali ninkworo kiwota intend onye ndi ya manage nyole machine jabona I go pack for secondary schools bana ba secondary schools mbali kuli mugati rimwe wiki so banyole this jam ya beetroot mbona ko menta manyi ko be elitoke now thing is a brain booster because of the potassium so it's a nutritious product ngise ko analia bana bae gwali tukaka piece kali na otoje toka we piece bibere naga chamu packaging ko baro kende yinsi nini oko akayaera then baje tukuta anyo noko tukuta mbabe kere drum ali se skuru jabo na acha ko collect baadaye inde to lende masingira iko gotatiga litokelia okuliro serie jam andake nane matoka yande nga yochukwaira matoka nda yanko yandale chiro kone gwale ogembe chiro na ne rongo rale bale gali nga machiro nembe lakini nje no malingo romu na ko buli korwa na bago chana besa marawa ikolende ikota igo matoka atali gugotera usali gotigaraga abuna bako na kato bine na bakoni ere nje tinda nyora tia gotira tarantiera anyama kuchigosha chigontiera tinkomanya yeah Nanda kenkyura kwande igoro yobo simeke obwa matoke andake wikira bone gabuna abeire iga nkyura take commentera iguru now as far as I'm concerned the was sure my fellow Kenyan singaki enseye nenda to koligeli ende yo my tonye techo litina bibwate shida igo tigago twakore substitution in case onye kwali rali toke nkimambyo taliro bukimo senkyo talira any other meal into streamline on the carbohydrate yere en abokima lakini aboko yekalito kaliao osoliri tobu and you call it a day yeah food sufficiency na reta kere all over na ende tiganga show abali mami ntonga ki nonya ne county government nja ntu akolu devolution that is very true. Let me tell you the technical person ogo chamugonda ko tebinga koleke neke umole technical officer ya mole Kisii County yago sabu aba demi 4000 ndika ara ikira bale miyago takonyara bonse unless serikali by miujiza emente technical officers bache megondo y'abantu babundisa abo batayo inerere shida yewa ese county ito ya Kisii mangane factory ya matoke ya tebekanete yugo ikirabone gero siri kolindete yanya gutumika ngiora kwanere igoro yengane yugo senkyo kugani kwa ngoroki elinde inumuna bali mba matoke bali mwerure elinde mokonyeke kurworo ike government yi ite ya devolution ekara ya devolution ba make sure kokonya barabara migwetera se factory yi tarahera even into bwate factory ya banana nanya nertera koraki teraera lakini nere jabomba they believe nere one day kerera era na botokonyole market ne quantity ya jam ya nengo paki there is 500 grams there is 250 there is 100 and then there is 20 aka paki na kwa kuna kata gari kwa ende school 20 grams aka paki akasini those are the packages ngona bogo yigo monto bwe kerenge ke uyo konyora kwa ekoro gara take kugura yenke na bakwenyoreri no yo kugura elia nene na bakwenyoreri yeah yigo kwa igure buno yumto Fred ko kwa igure yumto Fred yako tebanga kumugorie jamu ego sekonyore jamu asa koneria tali rasma onyorerie nene kugura kolenga numubuko bunore kera nero chigira mukogenda bunera gu pack bono igekera tukurigeri mugondo kwa ugaiga kora torokia ngo gusonyara ko bago torokia na kyo korege ndogere gwatebete ngo gukora family planning kora torokia ngo na kyo kurusia family planning iyo thank you lakini badenga kero mondo kurigie embegu eyo chigosimeka igo kurigie gende kitwa oje kinda otekere spiral teto sko changiga onyara ko bago torokia na ki oko okora litoki
kiri nonya ndiri very healthy wese kurigerie kwendeye nje minerete pake karosi kwendeye enere mbegu otherwise eyete minerete kabireye bono sikurigerie muneye noje munere nje minerete toro eye bono nyete bwati figa tebwati chinguru choko shoot korunse mbake kole kwende so nego tebinga mana the shooting power neko tiki nero very spiral actually haka kale ga man mbego ko tikosimekane Moja kama nakanga nai amatabire na gentoki nenkoro wese kurigeria gankoraga if you look at it madam to jina kale atene ine boronge akabona bona ere mbegu tali echo rende ga nebe mbego kera nero ndochenga ne minerete rakibona akaiga ngabwati nguru ekarto ngabwati ankareje ande astayo gasoga te kurboronge lakini na yunyirikire na bebwati tengina igonga which means singa ne ragire te kurwabuya ne unaboko okole maga igorusi buye ochole tine tindo onyuko ocholi kurwa se main plant omanya korusi kwerende na makera matoke na harabujire what we do we either use tiato butole ya meye butole ya meyo to likolere family planning yango to butole ya kera kwa butole like that now you come with the desaccharing machine yegoro kwa desaccharing machine enere goita embegu ya gendoki yeli toka matoka leo tutagetina kiko kutumeka yogo chaga katikati ya rocha buga you go that mi okoroteti kokole kwerenda tokoira uchinse kabisa yani okoroteti ayego cha yoka actually weza na bego dira paka senje na senje na nyibutora lakini I think ngaya ikiliro rocha rocha yo bana waitire eteyo dira ba mali bona yete dante ko sebo kalinde igo yakure get dead. That's why machine you go desaccharing machine for family planning you bona segetenga kiao echumeye abeko control matoka be size minota gete ose akine omoiboli omwana omochokoroli kuchiabu so that you continue now harvesting matoke kera kwa gesireli elinde lya kodrik linde lya ikire igo mwancho moriere kwanyale ko bagokora buna oyo mto Fred anyale ko bagakobutora usika kona cha litoke linde ligokora amagento ke ku family planning igo twasiko ganga family planning yo korwa semwanya bantoka kolende na samatoke na ro family planning ngokorwele elinde elio kwena na chinga kichia matoke kwama talinga bona mere onsirimo abenga ngabono twale chiombe chikonyora chimoli chonsirimo lituko bwata mabere bwata limo lituko gatigara aguga kamukalimo igobona family planning nega neiri asa matoke naro ende likero mutienya andake kwanyora no bwata litoke okogesa una kwara lento bwata desaccharing machine uno yo mitato tebiri kwara buna nyale ko bagagonchora naga igana boigo ligo ko itali toke lindi chikwama naende lisinyara ko baligo kolete competition ya selitoke asegetingi keiga igobono oyo minto Fred andake engana ya oyo mwerio nererie oratebie umurire bweta seni yitu Kendizi TV ose advice kiora motebi that's very tricky because serikali yetu ndio already developed government let's struggle with that government is developed so that yakonya abantu locally abantu turagire tuigote the truth here on elinga kikero monto about the passion yae inje very sure even if you don't want to talk aboko be passion ye ngombe to kulenda inde ngombe yo kale bagutwari bintu 10 njenda tebya bantu ngaki lende gente kama gikorageri anda go korageri comfortably ko bwa ko twara byonsi okokora meri ko rona naye manpower ono manpower monto yo mone bintu ikomyonyara so let's stick into one na ndali market yonsi ra gore ira toke ibaga togo ko sangeli byonsi asole Mbia mono sana Fred asoko ngatwanchira buna intugeta seni gitu Kendizi TV gutaraba kamugondo kwa ugaiga nabo igo kwemanya mangi bura twemanyiri igoro ya matoke nabo igo kwemanya igoro ya korosie jam mbia mono sana na ndiwe kenga kiende thank you
mwancho morigereria nande twekire omwari obobore minobonda aswabere to gusangano yo mito Fred kuruma igaliro bali atendere asanyal ko bagago twera na gutumanya mange igoro yo gosime kibwa amatoke nabo igo twereire igoro yo korosie jam elito gwakaso mugati elinde elio mugati nyarako bago gwansa igo gwikenga kiende nande ntonyarako bato gwesemia mange nabo gotobwatia gwetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News nabo nabo gotobwatia se mitandao yetu ya YouTube buna Ndizi TV News nabo igo nabo gotonyora ase SMS gwetera se nambe ya RSS screening wetera se nambe yo era se screen gabu ende tunyako batogo sanga asobwamo imeyo morobeli obobole minobonda inyora buna botambe umorobeli obobole minobonda nigogo chali tukolia Jumatatu ense ya monenusu astogo sanga asobwamo na kwemanya mange igoro yobole mibwekerero na kwemanya mange igoro yobole mibuna bokukolekana imeyo lirobale tori yagusi genda gusanga mona intu wekenga kiende buna botambe eyo koletero morobeli yoga nigongoro kwa Mildred Momanyi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya